seda muru, mis sina trimmerdad, söövad nemad. Ja seal on suur, vaatame kalu. Näed, sehmatad ära nad. Ei, ma arvan, et... Ma meilgast arvan, et nad ei taha sinu seda rohtu. Tere tulemast tagasi. Ma mõtlesin, et ma natukene vlogin seda tänast päeva. Issan, ma olen nii kohutav välja. Oh my god. Väljas on 30 graadi. Ja me valisime lihtsalt täiesti valed päevad sellele tegevusele, mis me siin praegu teeme. Ühesõnaga, ma mõtlesin, ma vlogin, et mul oleks natuke näegi nagu parem tuju, sest et see kõik minu jaoks on päris raske, mis meil siin praegu toimub, aga ma annan endast kõik, et saada aru, mille nimel ja miks. Me kolime. Me kolime. Jälle. Kõik te kindlasti tahad teada, et miks me kolime siis nüüd on ju. Ühesõnaga, meil tekis võimalus saada oma kodu, oma kodukene, aga sellega läheb aega, sellega läheb, ma ei teagi täpselt kui kaua, aasta läheb kindlasti aega veel. Ja selleks, et me saaks võimalikult ilusti ja nagu pingevabalt oma rahadega tulla toime ja seda endale soetada, siis mingiks ajaks me lähme tagasi sinna, kus me tulime. Seal me ei maksa üüri ja saame selle raha panna kõrvale, mis on tegelikult igati mõistlik, ma tean, aga lihtsalt mul on selles mõttes mul väga veab. Et ma saan Kaspari emaga nii hästi läbi, ta on lihtsalt nii armas inimene, ta on nii soe, ta on nii tore ja nagu põlevõgi nagu sõbrannad põhimõtteliselt, et jumal tänatud, et ma ei pea selle pärast muretsema, et ma pean elama kellegi koos, kes noh, et umbes, et poleks klappi või midagi, et õnneks meil on nii vahva klapp ja ta aitab ka meil kolida praegu, sest mina ei saa asju tassida, sest nad Kaspariga kõikid tassivad täiesti nagu noh. Täiesti vaba. Ühesõnaga, me oleme siin kaks päeva juba seigelnud ringi, et täna me pesime kõik seinad, kõik põrandud, kõik asjad pesime siis seal teises kohas ära, et oleks hea puhas ja tegime ka garderoobi ehitasime sinna. Ma vist tegin mingid klippe ka, et garderoobi tegime niimoodi ümber, et ennem seal oli ainult 4 seda... Mis need on nagu sahtlid või? Mis need ei ole sahtlid, aga nagu 4 nagu seda sellist kohta, kuhu panna riideid. Ja siis... Ma olen juba nii väsinud lihtsalt. Kell on mingi... Issa, nüüd ei ole enam kella ka vaadata kuskilt. Ma arvan, et kell on mingi 4. Mina esiklikult kolin täna 9. saadik. Või no okei, ma selles mõttes läksin 9. Kaspari ema juurde. Hakkasin seal panema riideid ära sorteerima ja puhastama ja nii edasi ja nii edasi. Ja nüüd me tulime siia korterisse, et võtta mingid suuremad asjad ja viia siis sinna. Täna ja homme on sellised raskemad. Mul on lihtsalt nagu mul on näha näost, et ma olen väsinud. Mul on nagu... Kõik see, kogu see teema on nagu veits too much, aga samas see on ülla eesmärgi nimel, mis can't wait selles mõttes. Aga jah,
Ma pean hakkama tegutsema, sest varsti nad tulevad tagasi ja mul peab olema selleks ajaks suht nagu kõik põhimõtteliselt pakitud, nii et ma nüüd hakkan tegutsema. Seal pole enam lauda, klaver läheb kõik ära ja voodi jätame siia, sest meil on teises kohas on juba voodi. Kõik garderoob on juba põhimõtteliselt peaaegu tühi. Siin on meil veel mingid viimased asjad on siin, aga siin rohkem ei ole mitte midagi. Juhu! Siin on siis see teine rõdu, millest ma rääksin oma ühes videos. Siit on juba kõik tühi. No, ma olen muidugi see hea vend, et oleks võinud siis mingisugused need kastid võtta, on ju? Ei, Mario kolib paperkottidega. Ja siin ma nüüd näitan teile siis ülihalba kaameratööd ja mingi Instagrami story filtriga tehtud videod, milline meie tuba välja näeb siis. Ma ei tea, kuidas teie mõtlete, kas teid häirib, et see voodi on niipidi, sellepärast, et ühtegi teistpidi me ei saanud asju panna, sellepärast meil lihtsalt ei oleks asjad ära mahtunud. Ma ei tea, mina nüüd olen harjunud, et see voodi on nagu niimoodi, et ta ei ole nagu selle peaga seina vastas. Aga jah, niimoodi meil oli kõige parem neid asju panna, sest Kasperil on väga suur laud, mis muidu ei oleks ära mahtunud. Ja see on siis nagu lõpp tulemus, kuidas meie väikene, aga hubane pesa välja näeb nüüd. See on mulle mingi diivani laud. Ha. Ongi kätte jõudnud siis see aeg, kus me läheme siis täiesti ära. Ja ma ei tule siia korterisse enam mitte ühte ei korda. Läbi see aeg siin sai. Need olid meie aknad.